Nila Ann, gan Nia M. Jones. Cyn ddisgybl o ysgol gynradd pentref Oelas ac yna ysgol Dyffryn Conwy ydi Nila Ann. Roedd wrth ei bodd a chelf yn yr ysgol, a bu'r artist poblogaidd Ann Cooper yn athrawes iddi'n ysgol Dyffryn Conwy. Yna dilynodd gwrs cyfathrebu ffasiwn yn Lerpwl o 2017 hyd at 2020, le cafodd brofiadau gwerthfawr iawn. Mae Nila erbyn hyn yn ddarlunydd, artist ifanc egnïol, lleol, yma yn Sir Conwy. Mae'n byw yn ardal wledig pentref Oelas, a mae dylanwad mynyddoedd a thirwedd Eryri i'w gweld yn amlwg yn ei gwaith. Mae gwaith hefyd yn canolbwyntio ar diwylliant Cymreig merchaid, bloda, anifeiliaid a phositifrwydd. Mae hi'n dylunio rhan fwyaf o'i gwaith yn ddigidol, yn ofalus a manwl ar iPad, ond hefyd mae'n hoff iawn o beintio a bras lunio. Mae ganddi gwmni sydd yn argraffu printiadau, cardiau, calendrau iddi. Mae'n defnyddio cwpl o beiriannau cynhyrchu gwres, Heat Press, i argraffu mygiau, matiau diod a'r addurniadau. Mae'n gwneud y gwaith hwn ei hun. Yn 2023, bu i Nila dderbyn negas gan gantores pop enwog Bronwen Lewis yn gofyn iddi gynllunio darn o gelf ar gyfer ei sengl 123. Roedd Bronwen wedi gweld gwaith Nila ar Instagram. Mae Nila hefyd wedi dylunio nwyddau iddi werthu merchandise ar gyfer ei chaneuon Perffaith a Ti a Fi. Mae cardiau Nadolig sydd gan Nila yn boblogaidd gyda merched mewn hetiau Cymraeg a defaid yn yr eira yn ei gwerthu'n dda iawn. Mae calendrau Cymraeg a dwyieithog sydd ganddi gyda negeseuon bach arbennig am bositifrwydd bob mis, megis. Un dydd ar y tro, rwyt ti'n ddigon, dal ati i ddysgu a thyfu. Mae gen ti bopeth yr wyt ti angen, yn ysbrydoliaeth ac yn lloni'r calon. Mae'r tudalenau'n lliwgar ac yn drawiadol. Mae Nila wedi bod yn gwerthu chyrnych ar y we ac yn hysbysebu ar llwyfannau megis Instagram a Facebook ac yn y blaen. A gwerthu drwy siop Etsy. Bu'n gweithio chydig ddyddiau ar wythnos yn siop Sioned yn Llanrwst a gwerthu'r ei chynnyrch yno hefyd. Ym mis Chwefror 2025, fe ddaeth cyfle gwych i Nila gymryd y busnes drosodd gan Sioned, siop Sioned, yn nhref farchnad hanesyddol Llanrwst yn Nyffryn Conwy. Menter newydd a chyfle cyffrous iddi. Mae'r enw siop yn parhau a Nila gyda llawer o syniadau ar sut i ddatblygu'r busnes llwyddiannus yma ymhellach eto. Dymuniadau gorau i Nila. Wefan nilaan.co.uk, e-bost nila.an.artist@gmail.com, Instagram @nila.an, wefan siop Sioned www.shopsioned.com.